Канал Алимы Шамильского района представляет. Гьанцоги суал. Дица вас цӀализе лъун вуго, 300 000 гъурущги кьун, дида тӀаде хӀеж парз кколищила? Гьанже хӀежалъул парзаласе захӀматаб буго эб гъобе кьураб гӀарац ришват кколищ абунани. Цинги ришват кколеб батанани, цинги жинца ришват кьуравги, гьасасан тӀалаб гьабуравги, цинги финнари, цӀадав вукӀунилан абула. Гьеб бугищ квешаб жо. Гьанже хӀеж тӀалъизе кканани, хӀежалъул моцӀаз хӀеж гьабизе гӀураб гӀарац бечелъи рес жинда кодов жив бетӀергьанлъун бугев чиясда тӀалъула. ХӀежалъул моцӀал ккола: الحج أشهر معلومات، فمن فرض عليهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. КӀалбиччан хадуб, гьел буго хӀежалъул моцӀал. КӀалбиччан хадуб жив ресалде хӀеж гьабизе рес бугеб гӀарцул бетӀергьан жив лъугьанани, цинги гьев чияс гьеб цоги жоялъе кколареб бакӀалде расход гьабун, хвезеги гьабунани, хӀежги гьабичӀун, гьев хӀеж тӀалъаралъун вукӀуна. Гьес хадуб кидахъалги хӀеж гьабизе кколев чилъун вукӀуна гьев. Хванани тарикадасанги гьабизе ккола, ирсилаз кьунезги гьабизе ккола. Жибго цебехун заманаялъ букӀун, доб хӀежалъул заманалъ букӀинчӀого, гьеб бакӀалда цинги ишкал шаклъи букӀуна, гъосда тӀалъи-тӀалъунгутӀиялъулъ. Гьадинал ишал цинги хвел-букъиялъе нахъе лъурал гӀарцал, 200-ги, 300-ги, цинги лъимал цӀализе, лъимал рукъалда разе ригьнае. Цинги жив бетӀергьана гӀарац гьеб бугонани, гьав чи хӀежалъе мустахӀикъавлъун хӀеж тӀалъаралъун вукӀуна, гьес хӀеж борхизе ккола. Цин дол лъимал ригьнада разаруниги, лъимал цӀализе лъуниги, жинца лъимал яги живго хӀалтӀуда лъуниги кьун гӀарацгун, цинги гьав кидал къадги гьес хӀеж гьабизе кколев чилъун вукӀуна, гьес хӀеж гьабизе ккела. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.